Puilauno khulumbathai khabai hamjangma tei chibai yapharwi lamsao mandira tripura kichano bai aro ang tini gangla songnai hingke gangla baike song norok nai tongdi puilan theke paithak jora twi gangla amo haike songke tabo khaya mankhe thogo hingke norok khalogwi puilan theke paithak jora twi nai tongdi bai aro tamkhe gangla song hingke bai aro tabo phano je ani YouTube channel subscribe khai rok hingke YouTube channel subscribe khai tapogri tai chajak khai hingke ani o songmono like share khaina tapogri bai aro gangro gangla nakha gangla no puilano raya sinin amo haike suinani twi kaham bai kaham ke aboni yak khe ang gangla no ra sinai hingke gangla no tabuk raina bai sinai gangla amo haike songke bai rok tamo tabo khaya tabo phanchogwi tongo hingke ang baksa baksa ke kwkhai jinis no berama sara jaya berama rok rwisa hingke ang tini neramis berama rwyawi no gangla songwi phunuknai hingke o jaga gangla ang raina baikha hingke tabo kaisa manui o ang bono tonwi rwnai hingke o jaga ramani yagulo hingke ang oro som khorai rwnai hingke som khorainai ang kaisa bono sapulmo hai khalainai ang tabo bono 10 minute ni bagwi ang kholobwi bono rest khainai side o tongni rwnai hingke tabo gangla tam tam rwnai ang oro alu kaisa naka khugwi hingke alu no tabuk rainanai hingke tai logi tomato bo nakha hingke alu no puila swkang raignai ang hingke alu no norok nangkhe kotor kotor ke naimano chikon chikon ke o jaga ang kaisa klwksa chikon chikon ke alu no helogwi napainai hingke bai aro je gangla thogjak phano amo haike songkhe gangla no thogjagwi chawano getak tomato kaisa namani pono bag nagin theke no sujak ang hingke tomato no chikon chikon khe rawinai oro nabainai tomato ramani yagulo hingke tabo moso kwthang phegogwi nanai kwchak twi hingke norok nangkhe chikon chikon ribiri no raimano ang khe kolok kolok khe oro rainai kolok kolok khe thajango hingke tabo piyas oro thaitam nakha piyas rwkhe tamung piyas kotom khe rwkha hingke kwtwi wngwi nai je kaisa khachalak mani ang gangla no khariya ango aboni bagwi piyas kolom kwchak khe thogo gangla o piyas kaisa kolom khe no rwdi hingke tabo piyas no bo ang rawi nanai gangla ni bagwi je gangla nang abono hingke tabo ang oro rabaikha hingke tabo ani 10 minute kakha gangla no ang khulugwi nainai hingke gangla no rong nugui tongkha bai aro moi jinani bwtwi ongkhorui tongkha som rwmani hingke ang tabo bini bwtwi no sebui khibi rwnai hingke mo haike khibi hingke somlai khibi hingke gangla bisi khaya je gangla kwkhang mano bebak ros ongkhorui thangbai o hingke gangla khaya ango hingke jephru phano gangla songkhe mo haike som phului mo haike rwinai bwtwi sebkha hingke gangla ni je kwkha tongmani beono paithango aswkle gangla kwkha ba boro aswk pura gangla kwkha painai tabo gangla je kwkha tongmani paio ta hingke tabo songna bagwi ang oro tini ang gi oro gi bai songnai norok nangkhe gi kwrwi khe thok kaham bai phano horwa thok bai songmano hingke tabo gi rwkha aboni yagulo moso kwthang phegukjak rwkha hingke ang bono koila haike rwnai tabo alu rajakno alu rwkha alu khe tamo alu khe kisa kwrak aboni bagwi no alu no swkang ang rwnai gi o hingke kisa kolui nanai hingke kolmani yagulo tak kholobwi rwnai alu no moji rwna bagwi hingke tabo ang swtui guri rinai alu bo oro kisa moji kha hingke kaham khe swtui rwinai ang kolnai hingke bai rok tini no somono norok chajak khe like share khaina tapogdi hingke tabo phano ani o YouTube channel no kwtal naiton tak phano subscribe khai subscribe khaina tapogdi bai rok nangni support tei hamjagma nango hingke je oro mui ramani gangla piyas tomato eklogwi rwi rwnai ang kaham khe bono kolui rwnai tai hor kom khe kisa nai hor no medium khe no tongnai beterai hor jelai jelai khe hingke baja kaham khe wngla khangmui thanai hingke thoglak aboni bagwi hor no kisa kom khe medium khe tongni rwdi bai aro hingke oro ang haike no 3-4 minute mo haike kolmani yagulo ang kholobwi bono muphunai gangla jephru bono aswk tamo phundi betlai muphun khe tamo wng khao thogi ango aboni bagwi hingke oro taste anusar ang som rwnai puila no som rwjak hingke norok chanai rwdi hingke oro haike no ang som rwmani yagulo 4-5 minute muphunui nai ang gas no off khlai muitu khlai sinai hingke bai aro norok bo ani o som no chajagwi tongkhe nogo mo haike songwi try khainai mo berama sara phano gangla mo haike chakha hingke thogo phanchirok o khaya hingke tebo songmung kotor kotor nog bwskango tui 5 minute 3 minute bagasa no hambai bye bye.